Azul fell-awen a leḥbab, azul fell-awen. Azul fell-awen a leḥbab, azul fell-awen. Waqila ad kkseɣ kan le filtre axaṭer ur d-yettban ara. Alors, ihi, amek tilim, labas, ur ken-yuɣ wara? Nɛeddi le filtre-agi ad t-nekkes, sakin, voilà. Akkagi, i wakken ad iban akken ilaq lḥal. Ssarameɣ ur ken-yuɣ wara, aṭas ayagi d awen-d-nniɣ, d awen-d-mmeslayeɣ ɣef zzbib. Cḥal ayagi kul ass qqareɣ-awen-d, kul ass qqareɣ-awen-d, kul ass qqareɣ-awen-d, umbeɛd yugi uɛessas ad yi-d-iserreḥ ad hedreɣ ɣef zzbib, almi d ass-agi. Hata. Wagi d zzbib aberkan, ad twalim. Wagi d zzbib awraɣ. Ihi, aṭas, nniɣ-d, wayen i yesɛa zzbib-agi, aṭas ur neẓri ara. Wagi ilaq ad xedmen. Ata. Yella wagi. Amek i tettwalim? Ata. Ok. Donc, akkenni ad t-rreɣ s amkan-is. Yella wagi. D wa. Akka. Atan, ihi. Di tazwara ad yi-d-tinim d acu lferq gar wagi lakked wagi, tura ad naweḍ ɣur-sen. Tura ad naweḍ ɣur-sen. Di tazwara, ssarameɣ irkelli ur ken-yuɣ wara, aql-iken bxir, tgerrzem. Dɣa, di tazwara ilaq ad nẓer belli zzbib, isem-is zzbib, les raisins secs. Zzbib-agi-nni, amek i tzemrem ad terrem akka? Tiẓurin. Tigi tiẓurin-nni n muscat, tigi tiẓurin-nni ticebḥanin, tiwraɣin-nni tizegzawin. D aya. Ad tesseɣrem i yiṭij. Wagi ma yella tebɣam ad txedmem deg uxxam weḥd-wen. Xaṭer ma tebɣam ad teskwem i waḍu, llant aṭas les techniques akken xeddmen irkelli, wakken ad t-id-xedmen akka. Meɛna deg uxxam, am akken xeddment temɣarin zik-nni, ad tesseɣrem, isem-is tiẓurin, aḍil. Aḍil neɣ tiẓurin. Ad tent-teskwem, ad tent-tfesrem i yiṭij, am akken tesɣarayem seksu. Kif kif. Ha-t-an ihi. Ad terrem ad yuɣal akkagi. Nezmer ad nini belli acuɣer wagi akka, wagi akka. Wagi-nni yettwassen, yeffeɣ-d di Izmir. Tessnem yak Izmir, yak? Izmir tekka-d di Ṭṭerk. Wagi nniɣ-d muscat. Aḍil-nni aberkan. Wagi d awraɣ. Nekkini, ur nskiddibeɣ ara, d wagi ḥemmleɣ. Wagi ḥemmleɣ le doré-agi-nni. Ur ẓriɣ ara acuɣer, mais ḥemmleɣ-t. Ass-agi ad awen-d-iniɣ d acu i yettwafren deg-s. Ayɣer i yelha, ama i yemɣaren, ama i warrac imecṭaḥ, ama i tlawin, ama i yergazen, yelha yakk i yemdanen. Wagi-nni, tura ad awen-d-sfehmeɣ d acu-ten lehlakat i yettdawi. Weqbel ad nɛeddi ar wayagi, tesmektay-d weltma, mačči tesmektay-d, tesla-yi-d iḍelli imi d-sella, imi lliɣ di ṭumubil, xaṭer nettat d taxeddamt, ur tesɛi ara lweqt i wakken ad tbeɛ les lives. Lweqt-nni xeddmeɣ nekkini, txeddem nettat. Dɣa, iḍelli mi d-nniɣ belli seqsan-iyi-d ɣef ticcert, seqsan-iyi-d ɣef waya, seqsan-iyi-d ɣef waya. Tenna-d ma tenniḍ-asen ad walin ṭṭbib neɣ ala. Nniɣ-as, nniɣ-t-id normalement, tikkelt tamezwarut, mačči kul ass ad ttɛawadeɣ. Tenna-d ala. Du moment que wid i kem-yettabaɛen d kemmi rran d ṭṭbib, ilaq ad sen-tiniḍ uqbel ad xedmen les rituels-nsen, ad walin ṭṭbib. Nekk nniɣ-t-id yakan, ma yella tecfam. Tecfam neɣ ala? Asmi wen-nniɣ, Yasmine Dado, attention le diabète, eh ben, mu teẓriḍ ara weltma, wagi yettekkes diabète. Wagi yessenqas l A1C. Wagi yesseḥluy aṭṭan n sskeṛ. D'accord? Tura ad awḍeɣ ɣer din. Tura ad awḍeɣ ɣer din. Nniɣ-awen 11 lehlakat i yesseḥluy zzbib. Ihi, am akken i d-tenna weltma, ma sœur, ḥaca yiwet weltma kan i sɛiɣ, i widak ur neẓri ara. Nekni deg uxxam-nneɣ sin warrac, snat teqcicin, nekkini tamezwarut, mbeɛd Murad, mbeɛd Tufiq, ad t-yerḥem Ṛebbi, mbeɛd Kenza. Rebɛa yid-neɣ. Donc, tenna-d, inazen-d akka, nniɣ-as nniɣ-t-id, u nekk nniɣ-awen-t-id déjà plusieurs fois, widak i d-yettasen ar Messenger, qqareɣ-awen-d uqbel ay d-tinim a Sonia d acu xedmeɣ, awit-iyi-d les analyses n ṭṭbib. Nniɣ-awen-d ayagi neɣ ur d-nniɣ ara? Nniɣ-t-id déjà neɣ ur t-id-nniɣ ara? Nniɣ-awen-d win ara yebɣun ad idawi ddwa n Leqbayel, ur ttdawiɣ ara ḥaca ma walaɣ les analyses. Kul ass qqareɣ-t-id. Et vous en faites pas, ssneɣ ad ɣreɣ les analyses nekkini. Ok? Win yesɛan sskeṛ, ad s-iniɣ yesɛa sskeṛ, win yesɛan ayen yesɛa, ad as-iniɣ yesɛa. Ɣriɣ lecɣal-agi di Marikan. Donc, cḥu ruḥ ad d-iniɣ. Ad nuɣal ar zzbib. Akkagi. Ad nuɣal ɣer zzbib. Zzbib, nniɣ-d, wagi, ila akked wagi. Xeddmen-t aṭas, aṭas, aṭas di Ṭṭurk. Sɣur-sen i d-innulfa, daymi ara twalim d akkenni tamurt n Ṭṭurk attan d tamezwarut di la production neɣ deg ufaris n zzbib. Tebɛ-itt-id Marikan, United States of America. Nekkini wehmeɣ di Halloween, mi ara nruḥ ɣer yexxamen, llan kra n yexxamen d zzbib i d-ttaken i warrac. Ttaken-asen tibwaḍin n zzbib. Di llakul, widak yesɛan arraw-nsen qqaren dagi di Marikan, ttaken-asen-d zzbib di tebwaḍin for breakfast. Ha? Le goûter d'un enfant dans les États-Unis, tabwaṭ n zzbib. Tura ad awen-d-iniɣ acuɣer. Ihi, Marikan, d nettat i d tamurt tis snat i ixeddmen zzbib. Tebɛ-itt-id Iran, deg umkan wis tlata, l'Iran. La Grèce, deg umkan wis rebɛa. Chili, deg umkan wis xemsa. L'Afrique du Sud, deg umkan wis setta. Ouzbékistan, deg umkan wis sebɛa. L'Afghanistan, deg umkan wis tmanya. L'Australie, deg umkan wis tesɛa, akked la Syrie, Surya, deg umkan wis 10. Anda-tt Lezzayer dagi? Comme d'habitude, Lezzayer tettafem-tt kan anda llant txessarin. Anda tella la production, gganen. Yiwwas yiwen n l'Algérien iruḥ ar Japun. Yettsalmi 12, ajapuni-nni yessawel i la police, yessawel i yimeddukal-is, yenna-yasen: "Iya waqila yemmut." Xaṭer nutni ttenkaren zik. Ur smuqulet ara udem-iw, aql-i walaɣ-t-id. Walaɣ-d akk acu yellan, donc c'est pas la peine. Ceɣlet-d d zzbib. Concentrez-vous sur ça. Wayen d-qqareɣ. Donc, nniɣ-d belli, donc, s teqbaylit c'est ihi. Axaṭer nekkini awal-agi-nni yenṭeḍ-iyi ussan-agi, ur ẓriɣ ara acuɣer i d-qqareɣ donc, donc, donc. Teẓram d acu le rituel ara xedmeɣ? Le rituel ad d-afeɣ, ad uɣaleɣ d Sonia-nni n zik. S tmeslayt-nni-inu, s tutlayt-nni-inu, ur ttuɣaleɣ ara ad reḍleɣ awalen ɣer tutlayin nniḍen. Ilaq ad xedmeɣ le rituel i wakken ad d-tuɣal teqbaylit-iw. Akka, tanemmirt ihi. Tura ad nemmeslay ɣef zzbib-agi-nni. Voilà. Tura ad nemmeslay, am akka i d-nniɣ, ɣef zzbib d acu umi yelha. Tamezwarut, yelha i taɣart n tɛebbuḍt, la constipation. Wid yesɛan uguren n taɣart n tɛebbuḍt, yelha-yasen s waṭas zzbib. Ma yella ad ččen kul ass zzbib, ama d wagi, ama d wagi, win i wen-yehwan, nekkni nniɣ-awen-d ḥemmleɣ wa. Ma yella, d acu ad d-iniɣ? Teẓram, même di Ohio, chaque fois ruḥeɣ ad hedreɣ f zzbib, ruḥeɣ ad t-id-jebdeɣ. Sɛiɣ-t, yezga sɛiɣ-t deg uxxam. Nniɣ-awen-d, ma yella tebɣam ad tserreḥ tɛebbuḍt-nwen, ad d-tuɣal, ad tqeɛɛed, ilaq-awen kul ṣṣbeḥ ad teččem zzbib. Yelha daɣenni i wakken ad tḍeɛfem. D'accord? Zzbib yesseḍɛaf. I widak ur neẓri ara, ma teččam zzbib, atan ad ken-iɛiwen, axaṭer yesɛa lfusfur, yesɛa sélénium, yesɛa aṭas n yisufar ara ken-iɛiwnen i wakken ad tqeɛɛed tfekka-nwen, i wakken ad tneqsem les kilos-nni n zzyada. Nniɣ-awen-d ḥadret ay d-tinim muqel iman-im, xdem-it kemm, xaṭer ẓriɣ nekk d acu xedmeɣ. Ok? Wi bɣan ad xedmeɣ, ad d-yas ad as-reḍleɣ kullec-iw. 24 heures. Ad awen-reḍleɣ iman-iw 24 heures. Ma tṣebḥem-d, uɣalet-d ɣur-i. Yelha daɣenni, yettḥarab ɣef lkanser, axaṭer yesɛa des antioxydants. Ttḥaraben, lhan i la prévention n waṭṭan n lkanser. Ayɣer? Axaṭer yesseqɛad tixlal n tfekkiwin. Djebel, je fais ce que recommandé, rien ne s'est passé. Désolé, ça n'a pas marché. Tu as fait quoi? Qu'est-ce que j'ai recommandé? D acu, aṭas les rituels i d-fkiɣ. Nniɣ-awen-d, tamezwarut d nniya, tis snat, uqbel ad txedmem les rituels-nwen, ilaq-awen ad tilim teḥlam, teccucfem, txedmem rituel de purification. Mačči ad tazzleḍ ɣer lviza neɣ ad tazzleḍ ɣer iṣurdiyen. Ilaq ad teḥluḍ iman-ik qbel, ad tekkseḍ yakk ayen i, amek i yeqqar, amek i s-neqqar? Rituel purification, asizdeg. Mi tekkseḍ yakk ayen yellan deg-k, umbeɛd ruḥ xdem les rituels nniḍen. Rituel zrudiya ad yelḥu i widak ur nesɛi ara bad karma. Ad yelḥu i widak i yesɛan zzher, ur sɛin ara ayen ara ten-iɛeṭṭlen. Hatch Epsot, c'est concentré en sucre. No, c'est un sucre naturel. Ata. Donc, mkul ma d-theddrem ad ččeɣ. Mkul ma d-tinim sskeṛ ad ččeɣ. Akkagi ad awen-mleɣ belli ur iṣeḥḥa ara wayen akkagi d-teqqarem. Yelha i l'hypertension. Widak ur neẓri ara, wagi yesqeɛɛad la tension. Yelha i ldyabet. D'accord? Aṭṭan n sskeṛ. Yelha i waṭṭan n sskeṛ. Acuɣer? Axaṭer yettqeɛɛid l'insuline postprandiale. D'accord? Donc, ma yella tesɛam les pics, sskeṛ des fois ad yafeg d asawen, umbeɛd ad iṣubb hypoglycémie din din, wagi iqeɛɛed, yesqeɛɛad l'insuline i yellan di le corps. Yettqeɛɛid l'insuline i widak, l'insuline i nxeddem nekni, mačči l'insuline-nni nekkat. L'insuline i yellan di le corps, di tfekka. Donc, yelha i ldyabet. Widak ur nettamen ara, ruḥet seqsit ṭṭbib-nwen. Yelha daɣenni axaṭer mi ara teččem zzbib, zzbib-agi mi ara yekcem ar tfekka-nwen, il absorbe. D l'éponge, d wagi d l'éponge n sskeṛ i yellan daxel-nwen. Ma tfehmem d acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Ma yella tesɛam sskeṛ, ad teččem zzbib, zzbib il attaque sskeṛ i yellan daxel, il l'absorbe. Ilaq ad nexdem mikiyat, am wigi les dessins animés, bac kan ad awen-d-nessefhem. Yelha i l'anémie. Acuɣer i yelha i l'anémie? Axaṭer yesɛa la vitamine. Tura ad awen-d-fkeɣ yakk les vitamines i yesɛa zzbib. Yettɛawad i yidammen, yessizdig idammen. Yelha i tawla. Tawla, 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 tawla. La fièvre. Les phytonutriments i yellan, lakk les phénoliques i yellan di zzbib, ṣubbuyen tawla. Tesɛa, am akken i d-nniɣ sgellinna, c'est un antioxydant daɣenni. Donc, wigi yakk, wid ur nefhim ara, tout ce que j'ai dit là, yakk ayen i d-nniɣ akkagi, ad t-id-tafem umbeɛd di le site n radionumidia.com, ad teɣrem s leɛqel-nwen, ad tfehmem kullec. Yelha daɣenni i wallen. Acuɣer? Axaṭer, waw, tagini ur ẓriɣ ara. Nekkini sɛiɣ dégénérescence maculaire. Macular degeneration. I have that. Donc, sya d tasawent, vive zbib. Voilà. Vive zbib. Ok. Ok. Ilaq ad, c'est pour ça i d-tenna ṭṭbibt-iw, ilaq ad tettixreḍ i Facebook. Ilaq ad ttixreɣ i Facebook nekki wakken ad ḥluɣ. Parce que ma iliɣ di Facebook ass kamel, sɛiɣ le compte n Sonia Ayt Ḥmed, sɛiɣ le compte n Radio Numidia, sɛiɣ la page n Radio, bon, sɛiɣ le compte inu personnel Sonia Ayt Ḥmed, la page Sonia Ayt Ḥmed, la page Radio Numidia. Ur ttɛeddiɣ ara isawalen. Donc, ass kamel di Messenger, ass kamel ad ttnaɣeɣ, ass kamel ttrépondiɣ les commentaires, supprimiɣ les commentaires. Donc, Facebook yewwi-yi yakk lweqt-iw. Yekonsumi yakk ddunit-iw. Mi ara kecmeɣ ar Facebook, ur setteɣ, ur tesseɣ, ur xeddmeɣ rien du tout. Donc, ilaq-iyi ad awiɣ un congé, ad ɣelqeɣ kullec, u ad bduɣ une cure n zzbib, axaṭer yakk les maladies i sɛiɣ, ha-t-an yuder-itent-id dagini. 11, nekk sɛiɣ 23. D'accord? Yakk ayen i d-nniɣ akka, ad zwireɣ ad t-xedmeɣ nekkini. Umbeɛd ad twalim le résultat ma yeffeɣ fell-i, xedmet-t, ma ur yeffiɣ ara, ur t-xeddmet ara. D'accord? Nniɣ-d, yelha i l'acidose, pourquoi? Xaṭer yessizdig idammen, yettelli, isem-is tura, ad tizmirem ad tnefsem akken ilaq, itekkes les gaz, tettqeɛɛid idammen. Yelha daɣenni i yiẓi. Cḥal deg-wen i ixedmen l'opération la vésicule? Lukan i tsettem zzbib, tili ur tettawḍem ara akk ar liḥala-nni. Yelha daɣenni, allô, trisiti. Anda-k a Lḥusin telliḍ? Wid yellan akkagi am Ḥusin, ḥemmlen lecɣal-agi f ayeg ad mmeslayeɣ. Tura, yelha i wannect-en. Yelha i tuzuft, am yergazen, am tlawin. Tameṭṭut a s-yinin i wergaz-is: "Tixer-iyi, iqerreḥ-iyi uqerruy-iw, tixer-iyi, ur zmireɣ ara, tixer-iyi, ɛyiɣ, ruḥ-iyi akkin, beɛd-iyi." Une dose n zzbib ad tuɣaleḍ ad tettazzaleḍ am tegmert. Ok? Yelha di yergazen, axaṭer yessiǧhid ibunɣalen. Widak ur nesɛi ara dderya. Ma yella ur tesɛim ara dderya, u d argaz i d aproblème, d argaz i yesɛan uguren, ax. Hatah, aql-i fkiɣ-awen zzbib. I wakken sya ar 9 wagguren ad ɣ-d-tawim un bébé. Voilà. Zzbib yessiǧhid ibunɣalen n wergaz. Di tazwara, a s-yettak ibunɣalen iǧehden, i wakken ad yesɛu dderya, pour la fécondation. U daɣen i wakken ad ttazzalen ibunɣalen-is, xedmen la course, wa ikecmen d amezwaru. Les spermatozoïdes d ibunɣalen, ok? Widak ur nessin ara taqbaylit. Donc, amek ara txedmem i wayagi? Kul ass ad teswem lkas uyefki yeḥman. Ad s-ternum tidikelt n zzbib ar daxel. Ad teswem akkenni kul ass. Uqbel ad truḥem ɣer wassaɣen izfiyen-nwen, qbel ad tɛeddim s usu, ilaq ad teswem lkas uyefki yeḥman s zzbib. Nekka, wagi yelha aṭas, aṭas, am akken i d-nniɣ. Wwret-iyi-d lexbar, axaṭer ka n wid i t-ijerrben nnan-d yelha s waṭas. Yelha, i bɣiɣ ad d-iniɣ. Lpotassium i yellan di zzbib, lcalcium i yellan di zzbib, d ayen i yettɛawanen iɣsan-nneɣ. Iɣsan, iɣsan, iɣsan. D zzbib a mimmi. Voilà. Il fallait testeqsim Massi acuɣer i d-yeqqar d zzbib a mimmi. D zzbib a mimmi. Tameddit ad awen-d-awiɣ takermust ad teččeɣ, ad awen-d-iniɣ d zzbib a mimmi. Merci. Coucou Massi, azul fell-ak. Gros bisous des États-Unis. Yelha daɣenni i tuɣmas. Lukan i s-faqeɣ zik-nni, tili tuɣmas-iw ǧehdent. L'acide oléanolique i yellan di zzbib. Ha, azul. I yellan di zzbib, ttɛawanen tuɣmas, u ttɛawanen daɣenni aɣesmar, i wakken ad yeǧhed. Aɣesmar, lakked tuɣmas, uglan. Tzemrem ad teččem zzbib i wakken ad yettḥarab ɣef les caries dentaires. Wid ara yeččen zzbib, ur ttruḥun ara aṭas ar udentiste, xaṭer yessizdig tuɣmas u yessiǧhid-itent. Acu d-tenniḍ, Ǧamila Uceɛban, ma yella yelha i le vertige? Ulac-it gar la liste i sɛiɣ, rǧu kan ad fakeɣ yakk d acu yellan dagi. Ad am-d-iniɣ ma yella yelha i le vertige neɣ ala. Ad ruḥeɣ ad steqsiɣ, xaṭer nekkini nniɣ-am-d d anadi i xeddmeɣ ɣef lecɣal-iw, maca di les informations i d-ufiɣ, ur d-ufiɣ ara les vertiges. Ẓriɣ belli yettqeɛɛid les triglycérides, yelha i lcholestérol, yelha i lmétabolisme, swaswa igerrez. D acu ara d-iniɣ? Tabwaṭ n zzbib, tabwaṭ généralement annect-agi ṭṭfeɣ nekkini. Annect n tidikelt akka. Tesɛa 500 les calories. Bon, tura am-d-awiɣ, tura am-d-iniɣ ma yelha i les vertiges neɣ xaṭi. Xaṭer nekkini ẓriɣ belli tant ur t-id-udiren ara imejjayen. Donc, alors, raisin sec pour les vertiges. Donc, nnan-am-d belli zzbib yelha, il est utile bac akken ad ikontroli le problème du vertige. Ad telxseḍ tmenya iɛeqqayen ar 10 iɛeqqayen n zzbib deg waman, iḍ kamel, eǧǧ-it akkenni, azekka-nni ṣṣbeḥ, ṣeffi-t, tesweḍ aman-nni. Ha-t-an ihi, wagi d ayen yeɛnan, am akken i d-nniɣ, les vertiges. Ok? Tanemmirt-im. D acu nniḍen i yellan? Ilaq ad zwiɣ tiktiwin-iw akken ad d-uɣalent. Tibexsisin, voilà. Les figues, tibexsisin. Tibexsisin lakked zzbib sɛan kif kif lfayda-nsen deg wayen yeɛnan aqeɛɛed neɣ aḥareb n yeɣsan. Akka, Ihi, d acu i ilaq ad teẓrem? Ad teẓrem belli lpotassium i yellan dagi yelha i, isem-is, amek i s-qqaren tura s teqbaylit? Isem-is, amek i s-neqqar ostéoporose s teqbaylit? Lehlak n yeɣsan. Timɣarin-nni irkelli yesɛan leɛḍam-nsent ddegdegent. Isem-is s teqbaylit. Yelha daɣenni, c'est pour ça i d-nniɣ yelha i yemɣaren d temɣarin, xaṭer skud nettimɣur, skud nettḥulfu iman-nneɣ, atan iɣsan-nneɣ bdan neqqsen, ifuk lǧehd i tikli. Voilà. Skud tesɛam zbib, tsettem zbib, ur ilaq ara ad tagadem, axaṭer d ayen ara iɛiwnen iɣsan-nwen i wakken ad iǧhiden. Sɛiɣ yiwen usteqsi ɣef arrac imecṭaḥ. Arrac imecṭaḥ, ur yi-d-heddret ara la ɣef clou de girofle, la ɣef rien du tout. Hedret-iyi-d f zzbib. Win yesɛan lḥaǧa f zzbib, ay t-id-yini. Voilà, lqrenfel tɛedda tedwilt-is, nexdem-itt déjà. L'arthrose, l'arthrose mačči s teqbaylit. Waki d-yennan l'arthrose. Mačči d taqbaylit l'arthrose. Iniɣman, iniɣman lhan a Skura, Radia Radu. Oui, isem-is s teqbaylit, yelha i l'arthrose, oui. Yelha i warrac imecṭaḥ. Aṭas n wid i d-yeqqaren melmi aqcic amecṭuḥ yezmer zellum. Voilà, yusa-yi-d deg uqerruy-iw zellum. Umbeɛd nniɣ-as balak mačči d winna. Rǧu tagi d-qqarent-iyi. Ad sɛeddiɣ. Arrac imecṭaḥ, voilà. Dinni ḥebseɣ deg warrac imecṭaḥ. Acuɣer i d-qqaren ur tettaket ara i warrac imecṭaḥ? Parce que aqcic amecṭuḥ ad yečč yiwet, ad s-tewḥel. Ladɣa tin yesɛan les pépins, iɣsan. Donc, d acu as-txedmem i uqcic amecṭuḥ? Ddmet-d aman, ternum-as zzbib, teǧǧem-t ad yerkem. Mi yerkem, ǧǧet-t ad yers. Mi yers, ṣeffit-t, tefket-as i uqcic ad isew deg biberon, neɣ ad t-isew deg ufenǧal, ma yella 5 wagguren, 6 wagguren, yessen ad yeṭṭef afenǧal. Ok? Yelha, nniɣ-d, i la constipation, yelha i l'anémie, yelha i yiɣsan. Donc, mi ara s-tefkem zzbib i uqcic amecṭuḥ, mi ara yimɣur neɣ mi ara yebdu ileḥḥu, ur ttɛewajen ara iḍarren-is. Ok? Pour éviter la maladie Duchenne. Voilà. Ad tefkem zzbib i warraw-nwen, ad uɣalen ad lḥun. Wagi ad iheddren ɣef ubelluḍ, ad nehder ɣef ubelluḍ, ad awen-d-rreɣ awal. Diya Zmiḥi, ass-agi ad nehder ɣef zzbib. Voilà. Hatah. Ma ur tessinem ara amek-it, ha. Deg Marikan isem-is raisins. Raisins isem-is s marikanit, s tanglais, parce que tiẓurin, mačči raisins isem-nsent, tiẓurin isem-nsent grapes. Voilà. Fkiɣ-awen-d lfayda i yesɛa wagi. D acu daɣen? Tura ad nɛeddi ar iḥeckulen. Iḥeckulen. La, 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 la. Iḥeckulen. Tararararara. Aya. Tura ad nɛeddi ar iḥeckulen. Nekk mmi itess-it yesɛa ɛamayen. Ok, a Nwara, nniɣ-d wagi, heddreɣ-d ɣef warrac imecṭaḥ. Avant 6 mois. 6 wagguren. Nekk ad qqareɣ 6 wagguren. Ɛamayen ttaken-asen di la crèche, ttaken-asen di lakul. Setten-t. 6 mois, ad heddreɣ ɣef warrac, les bébés, llufanat. Ok? Hatan d acu ara d-nini. Ad ddmem. Tessnem pissenlit? Dandelion. Isem-isent tifaf. Tessnem tifaf, tifaf, tifaf. Ad ddmem tidikelt n tifaf. Bon, ad ddmem yiwen akka. Ad taččarem tifaf. Ad s-ternum yiwen akka tizwal, blackberries. Ad ternum yiwen akka n zzbib. D'accord? Wa ad as-ternum lkas n jus de raisin neɣ iẓem n tẓurin, neɣ le vin, win akkenni. On sait ce que c'est, pas la peine d'insister, tu parles trop. Bye. Bloc. Nniɣ-d ad as-ternum iẓem neɣ le jus, pwismis, n tẓurin. Je bloque les commentaires, hein. Dayen, ur aql-i ur ttwalaɣ ara d acu i d-tettarum, i wakken ad kemmleɣ tadwilt-iw. Ihi, am akken i d-nniɣ, yiwen akka, ucabcaq-agi neɣ d acu-t, la coupe. Ma ur tesɛim ara akka, tidikelt deg ufus-nwen. Yiwet n zzbib, yiwet n tizwal, yiwet n tifaf, wa ad as-ternum le jus neɣ iẓem n tẓurin, neɣ le vin sans alcool, champagne sans alcool, ayen i d-tufam n tẓurin. Ad txelḍem kullec. Ad teǧǧem ad yers 24 heures. Mbeɛd tzemrem ad teswem. Melmi tessem wagi? Mi ara tili tekcem tziri, amek awen-d-iniɣ, le 21 mars, 21 décembre, 21 juin, ad d-nɛiwed. Alors, 21 mars, 21 juin, 21 septembre, lakked 21 décembre. Voilà. Akka, ad teswem dinna. Neɣ mulac, ad teswem mkul mi ara twalim la pleine lune. Tiziri. Ayɣer? Wagi, tettwalim zik-nni les films n Ṛum? Ha? Zgan les Romains ṭṭfen une coupe akkagi-nni tessen. D wagi tessen. Ttṣeffin-t, tessen-t. Pourquoi? Xaṭer tanemmirt i tziri. C'est pour remercier the moon, la lune. Cerk billah, aller-retour, caya way. Xeddmen-t les Romains, war tura xeddmen-t aṭas n yemdanen. Wagi d latay n tziri, moon tea. Ayɣer i t-tessen? Tessen-t axaṭer yettawi-d iṣurdiyen, yettarra imdanen riches, d inesbuɣar. Tessen-t i wakken ad rebḥen iɛdawen-nsen, yettak-d lǧehd, yettak-d lqewwa. Wagi si sgelli ma s-xedmeɣ akka, yugi ad iruḥ. Yelha daɣenni, yettak-d lǧehd di tuzuft i yergazen. Yettak-d lemḥarba ɣef wayen n diri. Ma yella yella wayen i d-yusan ɣer ɣur-wen, ad t-yerr akkin. Latay-agi-nni, nniɣ-d isem-is moon tea. Moon tea, neɣ d latay n tziri, yettwaxdam s lkas n zzbib, lkas tizwal, lkas, tiffaf, lakked wayen i d-yeqqimen irkelli, le jus de raisin, neɣ le jus de, comment il s'appelle, n tẓurin, aḍil, iẓem n waḍil. Akkenni ad txedmem latay-agini. Yella daɣen yiwen ttawil nniḍen ad awen-t-id-fkeɣ tura. Ziɣ ama teẓram neɣ ur teẓrim ara. Tiqcicin zik-nni ttwaɣelqent s lkadna. Neɣ ala? Di Lmerruk ar ass-a n wussan mazal xeddment tagini. Uqbel ad ɛeddiɣ ad fkeɣ la recette-nni, ad awen-d-fkeɣ amek ara tɣelqem taqcict s zzbib. Nekkini, yiwet teqcict ay tt-iḥrez Rebbi sɛiɣ, ur tt-ɣliqeɣ, ur tt-lliɣ. Vive la liberté, texdem ayen i s-yehwan. Voilà. Ddunit-is, kul ass qqareɣ-t-id. Ixleq-itt-id Rebbi i wakken ad tɛic, mačči i wakken ad tenɣ iman-is, i wakken ad temmet. Donc, tid yebɣan ad ɣelqent yessi-tsent, umbeɛd ad kent-d-fkeɣ amek xeddmen Imerrukiyen. Di tazwara, tura ad nexdem un jus. Azal akkagi, azal n tqerɛet am tagi. Ok? Ad ddmem 5 les décilitres, ad txedmem, ayen akkagi, les mesures ara wen-d-fkeɣ, ad txedmem tlata tqerɛatin. Tlata tqerɛatin akka. Ihi, d acu ara txedmem? Ad teḥwiǧem 5 les décilitres, le jus n ččina, neɣ iẓem n ččina. 200 gram n sskeṛ. Yiwen uqerru n uqrenfel. Sin isɣaren n lqerfa. Yiwet tɣenǧawt tameqqrant n zzbib. Wa ad as-ternum 3 les décilitres, soit n waman, soit le jus de raisin. Akka. Atan d acu ara txedmem. Membeɛd ad teddmem ayagi irkelli, ad teddmem qbel le jus n ččina lakked sskeṛ. Ad ten-terrem ad rekmen. Sin akin, ad s-tḍeqqrem zzbib, lqerfa d uqrenfel. Umbeɛd, imi terram akkenni, rnut-as, ddmet-d taqerɛet n ddjaj, rret kullec akkenni ɣer daxel. Kullec ɣer tqerɛet-nni, ɣelqet-tt. Ǧǧet-tt ssmana, une semaine. Mi tfuk ssmana-nni, smiret-as le jus de raisin, tferqem-t ɣef tqerɛtin, terrem-t ar ufrijider, teswem-t akkenni. Tzemrem ad teffrem aggur akka di berra, beṣṣeḥ ma t-id-tellim i wakken ad teswem, ilaq-awen ad tjemɛem di le frigidaire, réfrigérateur. Wagi i wacu umi yelha? Yelha i le rhume, yelha i la grippe, yelha i ccetwa. Mkul mi ara wen-ifak, tzemrem ad t-id-tɛiwdem. Yelha di ccetwa, i wakken ad iqeɛɛed, am akken i d-nniɣ, le système-nwen. Nniɣ-d, Imerrukiyen sɛan ayen umi qqaren ttṣfiḥ. Ttṣfiḥ yettusemma ad tṣeffeḥ taqcict-nni, ad tt-teɣleq. Ad tt-teɣleq, wa ad as-tini nekk d lḥiḍ, kečč d lxiḍ. Ok. D acu i xeddmen? Atan ula d, mačči ḥaca Imerrukiyen, ula d Titunsiyin. Ur ẓriɣ ara di Lezzayer ma yella xeddment ayagi neɣ ala. Ah, rien qu'à imaginer. Yettali-d uqerruy-iw, yettali-d ujenniw-iw. Bon, tura ad awen-d-xedmeɣ la façon amek i t-xeddmen. Isem-is i wen-d-nniɣ ttṣfiḥ avec les raisins secs. Ad awen-d-fkeɣ d acu i xeddmen. Bon, ad awen-d-fkeɣ kan akka, j'arrive pas à trouver. Twalam Google ur yesɛi ara amek i xeddmen. Maɛlic, y a pas de souci. Ad awen-d-fkeɣ ayen i ssneɣ. Zik-nni, mara taweḍ teqcict 9 snin, 10 snin, uqbel ad tt-id-bdunt les règles, uqbel ad tt-id-taweḍ tarda-ines i tikkelt tamezwarut, ad tt-awin i walbeɛḍ n temɣarin. Nniɣ-d ur ẓriɣ ara ma nxeddem-it di Lezzayer, mais ẓriɣ belli di Lmerruk lak Tunes xeddmen tayagi. Umbeɛd ad teddem tameṣṣaṭ-is. Teslamt, ad teddem tameṣṣaṭ-is zdat le genou, zdat tgecrart-is. Ad tt-tcelleḥ s la lame Gillette. Tlata ijerriḍen, tlata tikkal. Ilaq ad d-ɣlin idammen. Ad tt-tcelleḥ s la lame Gillette, umbeɛd amkan-nni telli ad s-terr zzbib ar daxel. Ad s-terr aɛeqqa n zzbib ar din. Umbeɛd, wis sin kif kif, wis tlata kif kif. Tlata iɛeqqayen n zzbib ara terr deg umkan n lǧerḥ-nni, ad tesfeḍ yis idammen. Umbeɛd, mara txeddem akken, ad s-teqqar: nekk d lḥiḍ, kečč d lxiḍ. Nekk d lḥiḍ, argaz d lxiḍ. Nekk d lḥiḍ, argaz d lxiḍ. C'est ça. Ad teffer tlata iɛeqqayen n zzbib-nni alamma d ass n tmeɣra n teqcict-nni. Alors, imaginez-vous. Ad s-texdem 10 snin di leɛmer-is, wa tt-id-telli mara tezweǧ, ad tesɛu 20 neɣ 30, llant tid i izewǧen 50 sna. Ha? Ad tt-teǧǧ dinna ass n tmeɣra, juste mara tekcem ar texxamt-nni uqbel ad yekcem yisli, ad truḥ ad s-d-tessufeɣ zzbib-nni, tlata n tezbibin-nni, iɛeqqayen-nni n zzbib, i teqcict, i wakken ad tent-tečč, ad tent-tessebleɛ yiwet yiwet, wa d-tini: nekk d lxiḍ, argaz d lḥiḍ. Nekk d lxiḍ, argaz d lḥiḍ. Trois fois, alamma tfuk zzbib-nni. Kini wehmeɣ amek ara tečč zzbib s idammen yeqqimen 10 iseggasen neɣ 20 iseggasen. Tagi d yiwet lɛadda xeddmen-tt am akkagi i d-nniɣ di Lmerruk, di Tunes, ur ẓriɣ ara ma nxeddem-itt nekni ɣur-neɣ neɣ ala. Atan d acu i xeddmen. Ad asent-iniɣ ǧǧet yessi-tkent tranquille. Xaṭer it doesn't make sense. Voilà. Wagi qqaren-as ttesfiḥ. Nadit-tt-id ad tafem. Ttesfiḥ i s-semman. Ttesfiḥ-agini i wakken ad jemɛen la virginité neɣ tiɛedrit n teqcict alamma tezweǧ. Hatan d acu umi yelha zzbib. Hatan d acu umi yettwaxdam zzbib. Hatan d acu xeddmen s zzbib. Donc, fkiɣ-awen-d d acu umi yelha. À part ça, ur ẓriɣ ara ma xeddmen yis iḥeckulen, je ne sais pas. Je sais une chose. Tameṭṭut iheddren aṭas, mi twalaḍ argaz-im qrib ad yekcem si lxedma, i wakken ur tebduḍ ara čaw, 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 ad tettnaɣeḍ, xdem iɛeqqayen n zzbib deg uqemmuc-im. Akkagi, mi d-yekcem ur d-yewwi ara aɣrum neɣ ur d-yewwi ara acemma deg ufus-is. Oui, ẓriɣ-t, inna n lkadna ẓriɣ-t. Heggaɣ-d lkadna dayex. Mais mačči d wagi, wigi d les cadenas i sɛiɣ. Ilaq-iyi ad ẓreɣ weltma ma tesɛa kadna-nni n tsarut. Xaṭer bɣiɣ ad xedmeɣ un live fell-as. Voilà. Lkadna s zzit uzemmur. I wakken ad tekksem iḥeckulen. Kra n tin yesɛan argaz-is deg uxxam yeggan ur ixeddem ara, ad s-texdem zzit uzemmur d lkadna, ad yuɣal d axeddam. Ok? Tanemmirt-nwen ihi imi d-teddam yid-i, tanemmirt imi i d-tḍefrem. Ssarameɣ isallen-agi i d awen-d-wwiɣ d widak i wen-iɛeǧben, d wid i wen-yersen ɣef wul. Aql-i ad farṣeɣ. Nniɣ-awen-d, ass-agi tella la connexion. Ilaq tella la connexion, mačči tella la connexion inu nekkini d bab igenwan, ala. Ass-agi les idées atan yeččur uqerruy-iw. Ilaq ad t-id-smireɣ yirkulli. Xas xedmeɣ-d 10 les lives, ur yettqissit ara. Xaṭer tikwal xeddmeɣ, tikwal ad ruḥeɣ ad lliɣ aqerruy-iw, ttafeɣ-t yeɣleq. Ulac d acu d-iteffɣen. D'accord ? Donc, ass-agi, aprofitiɣ, mmeslayeɣ-awen-d f zzbib, mbeɛd ad uɣaleɣ ad mmeslayeɣ ɣef ibawen iquranen, u ad mmeslayeɣ ɣef uzemmur. Ad xedmeɣ trois lives ass-a i wayen yeɛnan lecɣal-agi. Arǧut-iyi ad mlileɣ yid-wen ticki. Akka, ilaq ad nexdem live, ad nexdem tadwilt tura, ilaq, wigi i d-yettarun kul ass. Ma tebɣam ad tɛeddim di live, bɣiɣ ad xedmeɣ le sujet-agi, asentel-agi, ad tessiwlem, ad tefkem ṛṛay-nwen. Amek i ɣellqen tiqcicin, neɣ amek i xeddmen i teqcicin di tmurt. Akka, tanemmirt, u bɣiɣ ad fkeɣ tiririt i gma-tneɣ Riyad, i d iyi-d-yuran, ad yeqqar a Sonia, xedmeɣ le rituel-nni i d-tenniḍ, beṣṣeḥ kif kif, walaɣ ara le résultat. Nniɣ-as, wacu le résultat twalaḍ ara? Yenna-yi-d, mi ara iliɣ la akked tmeṭṭut-iw, ttqeɛɛideɣ, ttuɣaleɣ normal. Umbeɛd mi fukeɣ ccɣel-iw, ulac d acu yellan, yettuɣal normal. As-iniɣ c'est normal, irgazen akk akka. État repos, ad yili akkenni, ulac d acu ad tagadeḍ. L'essentiel, imi keččini d tmeṭṭut-ik, tufiḍ lebɣi-k. Yeffeɣ-d le résultat-nni fi tettnadiḍ akked tmeṭṭut-ik. Tini d lfayda. Le fait que tura tesɛiḍ l'érection, c'est bon. Le rituel-nni d-fkiɣ ass-nni, fkiɣ-t-id i wakken ad yeǧhid, i wakken ad tiǧhideḍ mi ara tiliḍ d tmeṭṭut-ik. Mi ara teṭṭseḍ, ad yeṭṭes ula d netta ad yesteɛfu. Ok ? Yettuɣal d amecṭuḥ, yettuɣal d winnat, c'est tout à fait normal. Qqareɣ-awen-d kul ass, ayen i tettwalim di tilivizyu, mačči d ayen i iṣeḥḥan. Tilivizyu xeddmen le montage. Mačči d ayen i xeddmen di live. Alamma swan le Viagra, swan xedmen les rituels, ttaken-asen zzbib ad ččen, xedmen lqrenfel, xedmen leɛǧeb. Bac kan ad ɛeddin ad xedmen la vidéo-nni. Donc, ay irgazen, ur ilaq ara ad tḥeqrem iman-nwen, ur ilaq ara ad s-tinim ayɣer wihin akka nekk akka. Xaṭer l'état normal yettuɣal akkenni. D'accord ? Teḥwiǧeḍ kan, ticki telliḍ d tmeṭṭut-ik, aql-i fkiɣ-ak le rituel, txedmeḍ-t, ur d-qqar ara ur d-yeffiɣ ara, ini-d tanemmirt-im, yeffeɣ fell-i, xedmeɣ-t, iṣeḥḥa. Donc, tant que tesɛiḍ une virilité, tesɛiḍ l'érection, tkemmleḍ ccɣel-ik almi d taggara, c'est que le rituel yelḥa. Avant, telliḍ ulac akk. D'accord ? Nekk le rituel-agi ur k-t-id-fkiɣ ara i wakken ad yimɣur u ad yeqqim akkenni à vie. D'accord ? Tanemmirt. Tata Mouka, le rituel n travail atan di radionumidia.com. Bernard Belɛid, wacu le rituel, l'érection. Voilà. Ha-t-an ihi. Llan aṭas n warrac imecṭaḥ waqil i d-itebɛen. Ad ḍebbret iqerra-nwen, kma ara heddreɣ ɣef yigini, lecɣal-agi, heddreɣ-d ɣef iḥeckulen, heddreɣ-d, iteddu-d wayenni. Parce que la plupart i d-yessuturen les rituels, d widak ur nezha ara d tlawin-nsen, neɣ d tilawin ur nezha ara d yergazen-nsent. Donc, ttawiɣ-asen-d hata, s zzbib ad tuɣalem ad tesṭerḍqem lḥiḍ. Ok ? Tanemmirt-nwen ihi, ttḥadaret iman-nwen, ar tufat.